warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Widian Permata dari Teknik Informatika Universitas Widya Gamensa. Baik, perkenalkan, di sini saya akan memberitahukan bagaimana tutorial membuat crimping dari stripe dan cross. Nah, oke, yang ini namanya kabel UTP, dan yang dua ini namanya konektor RJ45, dan yang ini namanya tang crimping. Pertama kita potong atau kupas kabelnya dulu menggunakan tang crimping. Untuk rangkaian stripe, pertama warnanya yaitu putih orange, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat. Setelah itu kita rapikan menggunakan tang crimping, yaitu dengan cara dipotong di sini. Kita potong ini agar rapi. Kabelnya ini menggunakan tang crimping, lalu kita masukkan ke konektor RJ45. Sebentar, sampai kelihatan itu ya, sampai kelihatan kuning-kuningnya ini. Oke, setelah itu kita cekrek menggunakan tang crimping ini sampai berbunyi. Oke teman-teman, nah siap. Ini adalah rangkaian stripe cross. Jadi langkah-langkahnya sama, tapi urutan dari kabelnya itu berbeda-beda. Yang pertama hijau, putih hijau, terus hijau, putih oranye, biru, putih biru, orange, putih coklat. Nah, kita pasang ke konektor RJ45 sampai kelihatan ya guys. Oke, setelah itu kita rapat dengan tang crimping sampai berbunyi. Sebentar. Ini terbalik. Nah, tadi udah berbunyi kan, tapi agak kecil suaranya. Oke, siap. Teman-teman, ini adalah hasil dari saya. Hasil crimping dari saya. Oke, kayak ini. Oke. Ya, karena ini sudah selesai, maka saya Widya Permata undur diri. Bila ada kata-kata saya salah, mohon dimaafkan ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.